Hai guys, dari video kali ini aku bakalan pergi ke home sale. Sebelum nonton, jangan lupa klik tombol like, comment, share, dan subscribe-nya. Dan jangan lupa follow akun spam, bukan spam lah, IG aku ya. So ya, ini kita udah sampai. Dan ini squishy-nya, Mbak. Ini shopping bag-nya kan? Ya. Oh, oke. Nggak bisa titip ya. Ini boleh di squeeze gak? Squishy-nya. Itu yang kentang goreng ada dua, Mbak. Aku mau dua-duanya. Itu boneka LOL. Oh. Lucu-lucu banget, Mbak. Ini yang baru semua loh, Mbak. Oh, yang baru ada kah? Yang baru sendiri di sini. Oh, ini yang unicorn yang menarik banget, ada aja. Ini koi the cactus makanan series. Koi the cactus makanan series. Koi the cactus makan series, guys. Ini license-nya Mama Kapi. Ini wortelnya lucu. Aku juga mau. Lalu di sini ada lagi, Mbak. Oh, baru. Es krim. Ini aku juga. Ini katanya aku bareng. Ini ada ini. Ada ini Master Domo. Ini Yupi. Ini dua, guys. Sekarang Ini watermelon. Sorry guys, berisik soalnya kayak ada di jalanan gitu. Ini yang jumbo homemade squishy. Ini enak banget buat di squish. yang ini Itu asli, Mbak. ini slow banget. Wow. Ini kelihatannya yang asli slow banget. Ini homemade. Tadi aku lupa menatanya ada di sini. Oh iya ya. Ini aku mau. Jadi aku mau borong, guys. Unicornnya aku ganti di sini. Iya. Kelihatan. Ini aku mau. Ini aku juga mau. Oke, kita ke yang unicorn. Oh, stroberinya hantu sama jamurnya kelupaan, Mbak. Iya. Ini cute banget. Yang baru sendiri itu unicornnya, Mbak. Oh, unicorn ya. Yang paling yang baru yang dibikin. baru dibikin itu yang ini. Oh, yang ini cute banget loh. Apalagi yang ini aku suka banget. Soalnya dia kayak lucu gitu loh, Mbak, di kristek. Ini, Mbak, ditotalin. Oke. 1 jam kemudian. Totalnya berapa, Mbak? Totalnya ini masih aku hitung. Oh, ini gini guys, desanya. Iya, sekali-kali borong. Gitu guys, ini lucu banget. Udah belum, Mbak? Belum. Ya, Ini masih banyak. oh, masih banyak tuh guys. Jadi aku tuh borong semuanya. Ini buat part 2-nya ya guys. Jangan lupa ditonton part 1-nya. Ini bakalan gak lanjut di part 3. Ini cuma part 2 aja. Oke. Kita tunggu 1 jam kemudian. Udah kan, Mbak? Ini udah ini Mbaknya tuh tadi udah ngitung 2 jam. Nah, berapa, Mbak? Totalnya ini 100. Ini. Oke, terima kasih. Ya. Datang lagi ke sini mau bareng-bareng ya. Iya. Oke guys, sampai sini aja video Karissa dan Shivanya. Dan jangan lupa klik tombol like, comment, share, dan subscribe-nya. Dan oke, bye-bye.